Rvcv́ngcè yv̀mbv̀n tvrà 14 tut. Kristu rvcv́ngcè pè nvng vlǿmshì pè dí mv̄nshì we. Gvray kaq oqà íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø ang lv́mboq tiq pè lún bǿà, ang bø̀ng nø vlǿmshì pè íe. Vsvng yapè nø vhúng gvt wamà vsvng í we, vhúng gvt vsvng rìí Kristu rvcv́ngcè pè dvkiò we yà ngò nø ang nøt taq dvdvm vshat nø muqlàng tvrà di we tiq pè íá mì. Kristu rvcv́ngcè pè svng bv́ngkà tánāò pè gø ang íe. Yalòng shø̀ngrv̄n yv̀ng pèí gvray mungkà rvt shì we vsvng vl kvt dvgá vsvng nøt taq nøt zàvm nø vrè dvkiò we vhǿ mòlap svng wáshì rā nø shànshér vsvng vpiq lúnshì we yà ngòe. Kristu rvcv́ngcè pè nvng vlǿmshì nøt pè nø angní nvm dø dadutkē nø tiqnøt tiqmùng wáshì nø vshòngke we nøtní tvrà die. Tiqrárá di sórí Kristu rvcv́ngcè pè ang lvpat taq vhǿ mòrì shø̀ nò nø die. Vlǿmshì pè, a, vnvm vlat pè a, nàní dvshà mvhøt nàhǿmshòrì yà ngò nø ngà dø dvda mò we gvt vsvng rì taq gvzà v̄le. Angmaq gø rvtø̀ vl nìnø yatvrà ngàní mèpvng dvdi rani. Kàyarì shø̀ngrv̄n yv̀ng pèí tá bǿà kvt gvray bv̀nlì rvt dvshà mvhøt vhǿm we vl nìgø dvshà mvhøt welò ngí angshí shvlá shí dvzv́r lú ngò we í dárì wa dvdvm vshat lú ngì. Angní lvngà wedø vrùng sórí kadv́ngte gø mvdi dvgvp vzv̀ngzv̀ng vsvng tiq gǿ di da we zíké bǿà wepè bø̀ng nø kø̀msùng rvcv́ngcè pè íe. Angní lvngàí wepè svng lv́mboq pè nà kayv́ng kèní èdi nø kayv́ng svng èdi ma wa rø tnòe. Wepèí ngà nø kanggùn mvrìng taq v̄le, akvt nø muqlàng wamà svng døng we íe wae, ang bø̀ng nø mvshǿnshì. Kristu rvcv́ngcè pè kanggùn mvrìng wakà nø táng yà ngà, vsvng í shø̀ nò we nø vtvng kèní mvgàm mvrìng íe wae. Kø̀msùng rvcv́ngcè pè nàí shǿn mènàléò, mvgàm rì nø nøngmaq rvp rì wa luqe. Kristu rvcv́ngcè pè ngàí nà svng tiqkà røtnvtnøng nà mvríshìlv́m gø laq mvvl, namaq rvp rì nø kagǿ maqí ma. Kø̀msùng rvcv́ngcè pè kanggùn mvrìng køp shvngbe nøngmaq rvp rì wa í we tété dvgùng vl pè nø kanggùn pè íe. Mvrìng gø ang bø̀ng cà nò nø tǿ yà ngà we íe. Ang lvngpvng taq dvgùng vl we mvgàm rì nø posháshì pè, kanggùn kàshv́ng pè, vnvp mv̀rshv̀m pè, nøt cv̀n pè, pà gø wá daq pè, dv̀ngshv́l dv̀ngpo pè íe. Kanggùn pè nø angkup angkàng maq bàn taqkèní ni mvrìng taq vl we gvzà vlé ráì rvt ang bø̀ng cà nò nø mvrìng bø̀ng gø tǿ yà ngà. Yarì shvngbe nøngmaq rvp rì wa íe. Kristu rvcv́ngcè pè wedø í nìnø namaq rvp rì nø ìshøt ìgv̀n pǿng rì wa í dárì gvray kaq oqà íe. Kø̀msùng rvcv́ngcè pè gvray dang èshø̀ nò kvt ràì we v̄le, ínìgø rà we nø cv́m vtvng vní pv̀ncè wa íe. Tiqpv̀n nø nøngmaq nø nømbø̀ng mvcv̀n kèní kùngshí mvpǿnshàí. Nømbø̀ng kadvgvp cv̀n nìnø wedvgvp pǿn nìnø dììe. Vní pv̀n nø shvngø̀mré dvgùng mvvl kèní màzø̀ mì. Shvngø̀mré kadvgvp vl lúnshì we vl nìnø wedvgvp mvdø̀ng mvdaq vzø̀mlv́m wàìe. Shvngø̀mré vháng vlún lùng nø vsvng í shù ngò dvgvp shòshò wa nøngmaq cv́n mvyǿìe. Shvngø̀mré tìn daq nø vsvng í dvgùng zílv́m mvvl dvgvp nøngmaq nø tiqhvn gø màshvri ngì rvt mvcà nì we íe. Kristu rvcv́ngcè pèí yarì tá bǿà kvt kø̀msùng rvcv́ngcè pè í we dǿm bǿà nø vlǿmshì pè svng tvp ngúshì nø yapè nø kanggùn mvrìng taq kø̀msùng rvcv́ngcè tiq gǿ vl we íe, wegǿ í pà íe wa nø nvnaqcè dvtáòe. Vlǿmshì pè, vnvm pè, Wepè mví ma èrøtnò, ang gø ang bø̀ngshǿn nø damàshvraqshì longni. Kristu rvcv́ngcè pè shvlae, kvmsùng rvcv́ngcè pè svng cancan di nø. Svra pèá, kanggùn mvrìng taq kvmsùng rvcv́ngcè tiq pè v̄le, wepè nà mèí ma. Inø íe, inìgø ngà bø̀ng mvdø̀ng mví, vsvng rìí dvcúl nø tǿ we bø̀ng wa íe, wervt ngà nø kvmsùng rvcv́ngcè pè mvdø̀ng mvǿng ngàe. Kvmsùng rvcv́ngcè pè mvdø̀ng pè nø mvdøng mvman we tiq pè íe. Ngà nø døng we vsvng tiq pè ǿngàe. Wervt ngà nø nàní nvng tiq rárá dí mvyǿnge, dí dèzv́rshà. Kristu rvcv́ngcè pè, kvmsùng rvcv́ngcè pè í we svng shá bǿà nø tiq rárá dí dvzv́r màmvyǿ rvt. Nà nø ngàní lvngà nvng tiq rá dí mèyǿ nìnø, ngàní nø nv̀mbø̀ng mvcv̀n nìgø dìlv́m wa íe. Wervt nàí dèda mò lùng nvng màrá we màshá, vrá ngàní dvdvmshò we nø shvngø̀mré dvshà nìgø lúnshì nìgø vzø̀mlv́m shvrúngshìe. Yalòng svng nà mènàrá we màshá. Shànshér vsvng ngí wàò we bv̀nlì nø dvgùng vl dvgvp wa mvtaq, vsvng ngí dvsha ngò dvgvp wa mvtaq, vsvng ngí yv́ng mvtà má mò dvgvp gø, taq mò nø tung taq rú ngò dvgvp gø, shvngø̀mré svng roq rim ràe. Yarì nø nàí dèda mò rì nvng màbóng nø vpoke we íe. Kvmsùng rvcv́ngcè pè ngà mvshǿr yarì nø vjú vl we wa í nø vcat vmv́nglv́m tiq pv̀n gø mvvl. Nàní mèzíkévtshà dvgvp gø ngà wani døng we íe. Akvt nàní nvng ngà svng dí mèdèzv́rshà nìgø ngà wa dìlv́m íe. Tvné mèpvngpvng di lung rì ngà nvng vráshì mvyǿ vsvng vl ma gø màshá. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pè nvng vlǿmshì pèí kvmsùng rvcv́ngcè pè rá lò nø dí mv̄nshìe. Wepè nø mèpvngpvng ang wa di rae. Angní tiq ramcè dìá mì kvt mèpvnglap svng yà ngò nìnø vsvng vshø̀m gǿí kvmsùng rvcv́ngcè pè svng zíké lú ngà we yà ngòe. Wepè yv́ng tvp tuq lú ngì kvt wepè la nø kvmsùng rvcv́ngcè pè nvng pàmvrá vlv̄ne. Wepè la kèní tiq pè nø kvmsùng bál pè íe. Tiq pè nø shé bál pè íe. Tiq pè nø rvgøt pè íe. Kvmsùng rvcv́ngcè pèí nø vzv̀ng kèní angmaq vshø̀m pè svng sháò we í dá rì angmaq nø zùng tiq lùng taq cv̄nshì yà ngì we íe. Angmaq svng shvngøt yà ngà we svra nø kvmsùng svra pè íe. Kvmsùng svng vlǿmshì nø svra wáshì we. Angmaq zùng nø mapmúng vmyvt mvrìng taq íe. We mvrìng taq gvt tiq lùng vl nø angmaq svrarì kvmsùng lálv́m tvrà shvngøt nòe. Angmaq cv̄nshì we paqzí nø vsvng kaq shvring sórí kà shø̀nlv́m paqzí, vsvng kaq vmupmv́mlv́m paqzí, vsvng ngòrì vgùngv́mlv́m paqzí, tørlv́m paqzí, mvdø̀ng mvdaq lushìlv́m, yùmv́mlv́m, kadøwa vsvngí shànshér vsvng dvdut lúnlv́m paqzí, vcv̄nshìshaq pèla íe. Angmaq vbì pè nø kvmsùng svra pèí shvngøtshaq pèla í nø angmaq gø vsvng ngòrì kadøwa kǿlv́m yùmv́mlv́m shvngøtshú pèla íe. Angmaq lvngà vtoq vtip bǿì dá ngí Kristu rvcv́ngcè pèní svng wurí tvnuò nø shé bál pèí nøngmaq vzv̀ngzv̀ng di pèní nø kagǿ ní í ma. Kvmsùng rvcv́ngcè pè. Wepèní nø vrúm múng vsvng íe. Angní gø muqlàng wamà svng di we íe. Shebal pè. A, angní nø nøngmaq lvngà nvng tiq rárá dí mvlú nò rvt mvpápá íe. Nøngmaq nø muqlàng wamà svng di we wa íshàe. Kvmsùng rvcv́ngcè pè. Shvngbe muqlàng wamà svng dì we wa í nø íshà we ínìgø, angní nvng dvdvm we màbú ngì, lamboqí dvda mò we nvng màrá, Angmaq wa te we, ring we dvdutshì nø, lv́mboq svng yv́ng mvtv̀mv̄m. Ngà nø angní nvng vcà nìnø mvshǿl shvngøtlv́m gvzà vshòng we íe. Inìgø angní dvda mò we nvng mènàbóng wa nø èrár lèe. Angní nø nv̀mgvm mvgvm nìgø dìlv́m. Ngàí dvdvm mò we nø nv̀mbø̀ng cv̀n kvt wa dìlv́m. Yalòng svng angní màrá, vrá, angní nø gvray kaq dvzøm we taq svre dvké we vl nìgø, mvvl nìgø, shvnv́ngshì nø dìlv́m íe wa, angní dvda mò lùng svng wa, mvnvtshì vsvng í rvt. Kagǿ gø angní nvng vrálv́m mvvl. Ngàí angní svng nøngmaq dìlv́m tvrà dvtá ngòe. Nøngmaq dìì we shànshér tvrà taq nø angni angyaq lvngcha svng daklv́m yv̀nglv́m íe, shaq kaq dvt shvnv́ngshìlv́m mø̀í. Vdè gønshaq nvng shagóng nvng chø̀mrì dang mvdø̀ng dvdvm ràe. Vsvng dvpvt vzv̀ng dvdvmlv́m mø̀í. Angní dvda mò we nø, shvngø̀mré dvshà nìgø, lúnshì nìgø, vrè dvkiò nìgø, vsvng í zerò nìgø, vzø̀mlv́m íe wae. Ngàí dvdvm mò we nø, shvngø̀mré dvgùng vl dø te lung nø, vsvng í shvri ngò we vl lung kvt wa vráshìlv́m íe. Mø̀í nìnø, vrálv́m mø̀í. Nàrá nìgø pà lúnlv́m mvvl vhúng íe v̄l lòe. Ang lamboq vshø̀m pè íe, íe wae. Angmaq yadø vrúng mv̄nshì dvgvp angmaq vzv̀ng kaq svng yà ngò nìnø Kristu rvcv́ngcè pè nvng vlǿmshì pè nø vdv́m rvyang tiqmúng svng tuqv̄me. Wemúng nø vtvng kèní vnvp we tiqmúng í nø dvbùlv́m wa dv̀nzø̀ng múng íe. Wemúng bø̀ng nø v́l lúnshì móng wa tǿòe. Kristu rvcv́ngcè pèní gø vtvng kèní dvbù sórí dìe. Iwe vdv́m rvyang wemúng nø gvzà tiqmúng mø̀í rvt tiqlangcèí vle ráì. Rvgaq tø̀m lvpat rì nø vtvng kèní dvbùlv́m vl nìgø tiqlangcèí vlev̄me. Wemúng zv̀n dvtut nø gv̀msùng shìgùng tiqlùng v̄le. Angní we shìgùng svng tuqá mì. Shìgùng welòng taq gv̀msùng du vl nø dv̀ngkø̀r wa jaqmóng íe, màyáshì nìnø vjara we rvgaq íe. Wedø dv̀ngkø̀r wa jaq rvtnø darì kèní muqlàng tvrà dirì mvlúng nø we shìgùng svng tuqv̄m kvt dvtiqshì nø dønglòng tvrà kèní rv́rshì dv̀ng gv̀msùng dùng yv̀nglv́m dìv̄m weí jaq we mvdǿ mò nø sòngshíshí vjā we v̄le. We shìgùng gv̀msùng dùng lap taq muqlàng tvrà kèní màsvr yv́ng dema lv́nshì we tiq pè ripme. Wepè nø muqlàng tvrà dirì shvngbe svng gv̀msùng dùng èyv̀ng daqnønge wa nø Go weí muqlàng tvrà dirì shvngbe angkà tā nø div̄m weí vjá mv̄nshì we v̄le. Kristu rvcv́ngcè pè nvng vlǿmshì pè nø shìgùng tuqá mì kvt demaí yv̀ng bǿà angní svng vkiq sórí go nø yayv́ng cancan edi daqshì nø eyv̀ng daqshì gvzà vtiqlv́m shǿn mvtǿmshì vcoqe. Canwa bòbò najèr daqshì Gv̀msùng dùng rv́mø, gv̀msùng dushì rì nø, gvzà dvzaqshì nø dùòe. Angmaqí gvzà lú nòe, nàní gø tiqhvncè dèzaqshìshì weí, shǿn mvtǿmshì høq èlún lúngshòe, wa nø goòe. Gv̀msùng vshéí go we kà shø̀ngni nø, chø̀myoré tiqmè vkiq we kà dø í nø, gv̀msùng lá màmvyǿ we tiq gǿ gø màvl. Wedø goò rvt vlǿmshì pè nø dvbù nø tiqlangcè yv̀ngv́mshò wae. Kristu rvcv́ngcè pèí weyv́ng di nø tiqlangcè gø yv́ng mvdaq we íe, vsvng gvzà dvyúmshì yv́ng íe. Kv̀msùng vshé kaq maprì mvme nø kv̀msùng vshéí shvmà nò we kà ngàí vtáshaq íe. Ni lvngà weyv́ng dìv́mshì kvt nø muqlàng tvrà dí mvlúnshò we í longe a lòe. Angní wedø vrùng la ngí, angní làng ráà we gv̀msùng rvcv́ngcè mvdòí zíké lú ngà. Dèmàí angmaq vbì gǿ svng gø goòe, goò kà táò weó chàng. Angmaq nø gv̀msùng rvcv́ngcè í rvt tá màmø, ngà jòr nà jòr vyirke nø dìá mì, mèpvng angmaq vbì gǿ dang mvtáshìá mì, gv̀msùng dvngkø̀r rì taq vjā nø shìá mì ma, mvíni gv̀msùng vshéshaqí shvløp kéò nø shìá mì ma, mvíni dvngkø̀r vdòng rúngdv̀ng wáshì ma gø mvtáshìá mì. Vrá muqlàng tvrà taq di we kà gø mvtáshìá mì. Dèni Kristu rvcv́ngcèrì mvme gø muqlàng tvrà di we nø mví gv̀msùng vshé rvt nø gv̀msùng rvcv́ngcè lè wáshì weí muqlàng tvrà tvnúng mvlú nò vsvng luqe. Gv̀msùng rvcv́ngcè mvílv́m gvzà vshvt ràe. Kristu rvcv́ngcè pèní nø vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìe. Angní kadv́ngte gø mvdi dvgvp tvrà shvnvngø tvrúng tiqgùng vcaq we svng yv̀ng bǿà. Tvrúng wegùng nø dàlv́m tiqgùng íe. Angní té dvjaqò, té dvdáshìe. Tvrúng wegùng nø svmaré tiqmè dø vshv́me. Wekvt Vlǿmshì pè nø tvrúng gùng svng tvp di nø shvlá dv̀ngwà shupmò sórí, yadø í we tvrúng nø kagǿí kvt yà ngà ma wa nø dvjaq ma nòe. Angí dvjaq ma nò kvt èyv̀ngnøng darì dvgvpmò karu chv̀ngrì vrū yà ngà we karu vrūe. Vlǿmshì pè nø paqzí gvzà mvsha we tiq pè í rvt karu welòng rø mvsháò. Vlǿmshì pè, vnvm pè, èdira, yayv́ng karu vrūe, shvlá dv̀ngwà yv́ng mvshá ngò, Kristu rvcv́ngcè pè. Nàí gø rø mèsháò we nø pà karu í ma. Angní karu lòng tiqkà nø tiqkà, tiqram nø tiqram svng, shǿngcheí tvnuò nø røò nìnø, Lot ang chø̀mmè svng dvdvm nàshatnøng wa nø vrū we svng yà ngòe. Luka 17 tut 32 ciq. Kadø íe wani, Lot ang chø̀mmè nø Sodom wamà kèní atshì nì taq, ang nø ang dvpø̀ zaqshøprì kaq lúmshì nø mèpvng kaq svng lv́m poshì nìnø shvlaq angtùng vpo yà ngì. Tvrúng yagùng nø svmaré wemè íe wa vrūe. Nv̀mpv́ng nv̀mlat 19 tut 26 ciq. Angní lvngàí welung yv̀ng bǿà kvt vtvng kèní dà nø vsvng tiq gǿ yadø vpo sháò we nø gvray mungkà svng jø̀ngjǿng svrerà weni íe wae. Kristu rvcv́ngcè pè, vnvm pè, ngàní gø yadø tvné ni ív́mshàe. To ngàní lvngàí vlē ráshà we gv̀msùng shìgùng svng tuq lúngshà kvt dèmàí gv̀msùng dùng èyv̀ng daqshìe wa nø ègoshì dvgvp tvné dì dv́rshà dìshì pà í nìnø ngàní gø yagùng tvrúng dø vní gùng vposhì nø ngàní mèpvngpvng di lungrì dvpvt svre dvkutlv́m pv̀n dvíshì nìe. Vlǿmshì pè, vnvm pè, ngàí té vhúngrì dvdvmò nø tvné vléngv́mà. Akvt ngà gvzà tǿnshø̀nge, Lot ang chø̀mmè dø màpong lùng nø dàlv́m íe. Kadø íe wani, ngà mvrà nø Lot ang chø̀mmè mvrà nvng tiqpv̀n í nø ngà mvrà tétèe. Ang nø lv́mposhì weí yadø í yà ngì. Ngà nø lv́mpongshø̀ng we wa mvtaq nà svng gø røn nø dìlv́m dvdvm vdv́nshaq íe. Ngà mvrà nø Lot chø̀mmè mvrà mvdv̀m mvme dvtv̀ng v̄le. Ngà svng gvrayí shvlaq tvrúng vpo mèdèzv́r lòng nø ang jejú íe. Vtiqrà íá mì. Ngàí dvdvm vléng bǿngà lòng nø ngà tiqdvciq shvraqshìlv́m rà íá mì. Kristu rvcv́ngcè pè só dìshì. Angní nø lv́mposhì vsvng kadø í yà ngì we yv̀ng bǿà kvt gvzà svreá mì weí lv́mposhì mvka mò sórí dìá mì.